Ai sopi pau, Seikholun, ama hi tuni nikho charity concert ibolpi pau chu. Hitia, tahsan to kim hin sanga thi ma chu. Na, chu na. Kei na gel mai thei chu na. Ma, kei chu ka kipah jo e, hitia, khat thei chu na, Pathen in gon pe ji chu ka kipah mo. Ka ja jong ka jachat pi ko na. Chu na. Aka insung mi kima vangam lut thei dinga na gon pi jo ahi. Lo ting le, ka jipa hi ta, lungneo na khat na nei a. Lungchom na gel ti dan chu, ham lungneo thaset na gel kha le kei vang chu, na vang si le ka ti na. Na umna hi RIMS, Banwat na um ahin, kho loinu ahi. Hin sei to na, na kisuhkhah na dan chu, mi ahe nom na um de hin na. Ka kisuhkhah na dan chu, ahile, cement na ka tohna hi, iron bar hi, abim, in abim a ding khu. Hiche pa khu ka bol u chu, loi ho hin in pe u chu, kei hin ka kai le, ka kai to le hin ka nunga hi HT line khat hi um. HT line chu abim a kona chu ka din a le chun ka tham le chun ka tham phah thei na. Ahivang chu nidang a chu kiveng veng jing, chuni chu kisuhkhah ding jeh a ham jong he poi. Hita ka kai le. Amalang tai ka ngan a ka kai chu ka nung langa light um pa chu ka ni het lou. Ti di ta na. Chua chu ka kai le chun athi val pa chun HT line chu asuhkhah phat a chu. I chom a, i chom got phat a chu ka khi lha. Ka khi lha chu ka lu sunga ka kitah khah kit. Hichea chu ka lu jong ka lu vang chu chulanga chu kikhui chai ta, Churachandpur mama kikhui chai ta na. Chua chu ka khut. Hi alang ni ni a, chilang vang hi huhdoh de tiu ahivang a chu. Tua hi an bol bol kit nung le ahi thei lou da sei kit phat uva chu. Tai doctor ho sei ta bang bang ai tai kibol. Lang vang chu hile chun abul a pat a go, go ti di jing. Chilang vang chu hile, ka khut jung hong chu chat thei to kei hon jong adam ding chu ka dei u, ahivang a chu. OT masang a jong chu hitia hi chance bet di tiu, ahivang a chu OT ka lut le, amun val tai ti kit phat uva hin hitia hi. Ti lou le chun chilang hi dam ding a chu. Um hian, ahivang a chu, amahon, amun val tai ti le chun, sei ve ding jong um di lou, min amun val tai chi, dei jong leu chun na bol uva, na ban ban a, OT na lut ve ve ding ve. Ban a chu, Pathen phatsah jong hin ten, bol bol, doctor ho thu thu ngai tau te, ti jong bol tau te, ka ti. Lang vang hi khut pa ti de ham. Anoi a kitan na. Lai val hi, elbow a kitan lang. Vei lang pa chu, jet lang pa chu elbow a kitan na. Elbow a na. Jet lang jong hi chilang below elbow, elbow noi lang a tan le ti lai vang a chu. OT sung ka lut le, adam jou lou di hi below elbow a chu chi pa. Elbow a kimu. Pa chu, tan di se tan ta chu le. Tan di se kitan chai ta chu pa hi, surgery bol di, akitan na pa hi, akimu na pa hi na. Hiche pa hi, vun a lha a be di. Hiche pa chu ngai kit lai alam ni ni a. Direct a kitan na chu hitia chu hung kheh ma dam lou ding. Vun beh kit ngai ding na akitan na pen chu. Chu chu vat na lai. Chu phat le chilang jong hi sei thei hi nai lou. OT khat vei chilang hi na lut na lai ding. Chilang vang chu hile improve ta chu. Doctor hon jong chilang chu hi. Chilang tabang bang hile chun, chilang hi um dan lang le lang hi chomkhat surgery work a chu in langa kichol thei. Ahivang a chu chilang hi hapta khat val bep na lai. Hiti a chu chilang hi ima chai thei nai lou. Lang vang chu improve ta lang vang hi tha khat val ta. Chilang hi ni 7, ni 10 ham khat na lai lang hi na. Ahile, ga seina hi, na lunga chu ipi na gel ji ahi ti ho, na chu. Pha tho di chu na. Keiho dinmun a kichu chu, tiam ka gel le. Hahsa tho ve nai ma ban in khu dian lang. Ahilou le, ya, insung, inkhong kimanchah ding dan ho chu pon a gel le chun hahsa kisa tho ve, ahivang a chu, ko di poi kati na, Pathen in i gonpi na. Thil chu Pathen thu a i gel lha lou va le thil kiti chu lungnopna um lou chu. Ahivang Pathen in thil hi a gon teng le, ama thil ana gon kha ji na. Tahsa i gel a vang chun nang dinga chu, lunggel vang pha di ti na hi. Ahivang Pathen thu a na gel a le, pha che, phajo na sa mai thei a. Kei lunggel a chu, i chan gei ka tu vang a chu Pathen in i gonpi ka chu ken jong na, ipi ham ka dalha thei poi. Pathen in a gonpi khat jong le, iti tabang i gonpi a le chun Pathen in neh ding chah ding ho jong chu in pe ding, lampi a um thei ding jeh a chu Pathen in tai gon le, a um thei lou ding le Pathen in gong pon pe na. Pathen koma jong taona, tile, kei kiu kahi poi, ipi ham mun tin gam tin a i he jouse. Foreign chan gei in jong i he, foreign sponsor chan gei jong ka ta in na. Ahivang a chu, hi chan gei a chu kei ima hilou, ti jong le chan gei a, i chi neo khat ka kisukha mi mi a foreign chan gei in chan gei a i bolpi thei a le chun. Pathen in ka khut chu ka it le vang a chu, kei a dinga phachom chu a bol hi ti lang a chu tuni chan gei a hi ka sopi ho jong ahung in a kap ngan, ahilou le i mu ngam lou a i hung ve lou jong, ahung a pa lang a um a nga ani lhung jong um in na. Ahivang chu kei chun, ei hung lut uvin i bol a lungneo lou le chu, tua jong chu kidamsel hen lang hile Pathen doma jong kibol kha mai thei, lou lou le na. Thil phalou a jong kiche kha mai thei. Tua bang chu, i khut ho bang chu a um lou vang a chu, mi vet dinga chu melse na, ahivang a chu, melse jong le Pathen in a gon chu, a phalam a gon le tia chu le ki mong mong. Cha na kigel lha chu ka kipah e, chu ka lunggimpi kei vang chu na. Thil kiti chu i tu ho hi, i vangset ho hi, Pathen thu a i gel lou a hile. Ti ham i lunggel sang ji ahi. Hitia na gel lha bon chu lungmon um. Lungmon hi khat a chun lungmon um. Tuna ka jo kha ma chu lam le la ka sa uva na. Ya chu kithopina chu ka thu. Chu ka pu kham kham chu tuna tu lha vang ai ka ti doh diu hita chu. Hung thai pai pai hu ya. Ale chapang ho la hoi la mu ha. Api toh apu koma. Tua nangni bung um ham toh. Da keini toh loi pa na. Koma chapang teni hi api toh apu koma. Ka umnau jong chu kigamla lou, kho khat mama. Ale an le tui na la la. Hotel ngen. Chija ka che got nung le, nikhat a chu 1 lakh sum che ti phat a chu na. Che phat a chu, MLA hon jong line ni la ta chu thil jouse i bonchai pi ta vang a chu, sum lang pa chu gel a le chu keiho chun lakh ni lakh thum toh hi a le chun, kihol a hon thei thei hol a chi a gangchal a damdoh chu pha joi chu pha le lang jong chu a sep doh thei diu ti na sei chu. Lang a ji, sia chu. MLA Pi Nemchan jong line a la doh, ka doctor ding jong um ta na, aban le thil jouse um ta. Ka kisukha vang a hi mun tin in i boipi jeh a hi ka vangphatna ta. Chu jong chu um ta ahivang a chu, chu chu akilutna le chun OT charge ti talou vang chu visitor charge ho kisan jong asei phat uva chun upai umlou ahi a dinga chu. Na, ni 10 bang um le 10 lakhs val jing. Ichan gei chung hi phat na chu, upai umlou phat na chu. Hilai a ki um le, langa ni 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 thum umna pa chu, chu langa kum khat hi jong le um jou na thei. Ahung hi phat na chu, chu lai a chu, lai vang chu process nga ni, ahilou le thil treatment dan vang chu, dei tabang hilou. Ahivang a chu, a government a chu thil jouse chu na, ahung na. Khat, ya chu nga neilou te dinga chu phan lou. Ya chu ta lai hi, mi jong. Khop het ta na tio. Ka khop ta dan dan ni chavang kum sanga chi dan ti le. Tunia doctor ho jong in nuisat na. Abul tila chu. Doctor ho thu chang kha asei sei le imit. Tua hi ama banga iti sei di hai. Mun tina sopi nui pa ho na. Taona jal a hi tua hi Pathen jal a hi. Ama jong alungmong tai, ei jong kalungmong. Numei dede dinga hi, iji ati bukim a, neh phalou ani a kati na. Ahilou le, eima, Iji hina a, idei lou va hinkho man sanga chu. Hita a, Pathen in ahin gona, ahi a le, thilpha um jo, numei dinga lunglet um jo chu la. Atahsa bukim a, hinkho chavai ahin man kha, ahilou ahin khoi kha, ahilou ahin tham kha sang kati na. Hiche hi nang dinga go, akei lungmon in kasa jo chu. Pathen in, hitabang eigonpi ta, na ki, agel lhah thei jeh a hi, ham. Nang dinga lungmon na na. Min Bible lang sei chu la, i khot jeh a, na khot jeh a, vangam na lut lou sang a tan bong jeng in nang. Kibukim louvin vangam lut in ti chu. Ahilou na mit chu na suhmo le na mit chu suchoi jeng in ati hi a. Hijeh chun tuni nikho a hi, kibukim a i um a daomi i jot sanga, kibukim lou a vangam i jot ding chu Pathen in leiset chu jing na kichai ding chu na. Tonsot na kihing ding lou a, i het man lou kah a, leiset hung kichai in tin. Hijeh a chu, khonung ding gel le nang dinga, numei dinga kei vang chu ho jo pha kasa tah na, nang ni jong. Apat a na pat a nang numei deh deh hi, na lungneo lou, na lungneo lou ding ahi. Hiche Pathen in na gonpi ahi. Ni sa sopi pa, hi, chan gei a, hinkho ana vangse hin hijongle tuni nikho a hi Pathen thilgon hi ka lungmon a nei ta lhon a. Ama hi kithopi ding jong, kiphalam ahin jang mi tampi in, kei jong kivangse a iti dan a ti jong um maithei hin. Tuni nikho a hi mi tampi hi, ipi ham koima hi, ama nopna lou a chu kibol thei deh lou kithopina hi na. Kithopina kiti jongle amahon hi ngen in bolpeh u ati lou a ahile chun. Mi chu langa chun mi khat kisai sai jongle amahon kithopina ngaichat lou a ahile. Kimo bol thei lou chu. Hijeh chun mi kijoh tabang nam dan chu. Nangho jong chu kihetto louvin, na lim chu banner in lin tan tah ung kating charity ko sa sum hol leng nangho chu kajoh nau chu. Hijeh a hi, mi tampi in amaho sopi hi man ahilou le amaho kihet man ti ho ti jiu hin. Chuchu hilou hi. Tuni a Thadou artist te deh deh hin, keiho hi min phaona ding ahilou le, min china dinga kivahchoi lasa kiloikhom kahi pouvin. Keiho hi, agenthei hahsa kithopi dinga hi kiloikhom kahiuvin, chuteng le lasa khat jong chu lasa ana a, alhin jou louna dinga chu, alhin jou theina ding, stage mu jou lou ho, stage pehna ding, umdan chu, kiloikhomna chu ma jao jou lou ho, lasa ala thanom ti ho, kilah lutna na, keiho Thadou artist ho. Lasa dang ho vang khu min phao tamtah tah um e, nam sung uva, nam Manipur sa min phao um a, ama Thadou artist ho hi nei ve le min phao kom lou mai thei chu. Ajeh chu mi lah jao jou lou. Ahivanga chu la Pathen la chu kasah nom. Hiche hi alha mama ho kiloikhomna, kaikhomna, chuteng le agenthei panpi ngaite panpina. Keiho ni ta la kasah thei chang la kasah uva, ngaichatna nei ho hita kithopi kahi. Hichun tuna mi kithopi thei um lai uva hi kithopina sumse lou ding ti jong chu chaina kasei hi. Kipa um e. Kakipah in, tuni nikho a, chi Thadou Artist Association ho ngailutna jal a hitia, kei ima hilou jongleng nangho ngailutna jal a kithopina nei hung, nei bolpeh uva, nei hung peh u hi Pathen in phatthei naboh hen lang, tua, in kithopi ho, artist ho hen lang, ahilou le sound system langa mopo hen lang, ipi lang hita jongle, tuni nikho a, kei a dinga hung support jouse, Pathen in, ken imacha pi thei kanei poi jongle, Pathen in phatthei naboh soh kei u.